Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Baucau fasilita karta kondusaun provizóriu de'it ba motorista sira tanba mákina avaria. Hahú husi fulan Outubru to'o iha fulan Setembru tinan ne'e, Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Baucau fasilita karta kondusaun provizóriu ba motorista sira ne'ebé liu ona teste, hodi utiliza bainhira halo viajen, tanba daudaun ne'e mákina imprime karta kondusaun orijinál avaria. Diretór Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Baucau, Mariano Pinto da Costa hateten, relasiona ho mákina ne'ebé avaria, parte Diresaun Transporte Baucau halo ona intervensaun hodi lori ba iha Diresaun Nasionál atu halo manutensaun, maibé to'o agora mákina referida seidauk di'ak. Dirijente ne'e husu ba Diresaun Nasionál atu aselera manutensaun ba mákina, hodi nune'e bele prodús fali karta kondusaun orijinál ba motorista sira. Ne'e, tanba ita-nia mákina avaria, entaun ami agora daudaun uza fali karta kondusaun provizóriu. I wainhira kliente sira mai teste motór, kareta, kuandu hotu sira pasa ona, ami fó karta kondusaun provizóriu ba sira. I no mós ba sira ne'ebé mak halo renovasaun mós hanesan, sira kuandu bá selu ona iha banku, i ami pasa fali karta kondusaun provizóriu, i depois hodi hein ita-nia mákina ne'e kuandu di'ak ona, maka sira mai fali para foti orijinál. Ninia impaktu ne'e ha'u hanoin ladún ne'e, mas ita bele dehan katak ninia be negativu ne'e uitoan mak hanesan, wainhira kuandu surat-tahan sira lori, agora daudaun iha tempu udan ou sira tau iha karteira mak kuandu dodok, ida-ne'e mós prejudika ba sira-nia viajen. Entaun, ida-ne'e maka ita hato'o ona ba iha Diresaun Jerál para atu oinsá para sira lalais manutensaun ba mákina refere para iha tempu badak sira bele haruka fila fali mai ami. Motorista sira preokupa tanba daudaun ne'e Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Baucau fasilita de'it karta kondusaun provizóriu, hodi bele fó impaktu bainhira hala'o viajen iha tempu udan. Ha'u sente triste tanba durante ne'e ami uza karta kondusaun provizóriu de'it, ami sente triste. Tanba tempu udan, wainhira kona udan-been, dodok, entaun ami labele uza. Tanba ne'e ha'u rekomenda ba governu se bele prodús tiha karta kondusaun orijinál, atu nune'e ami bele uza tempu naruk. Sente triste uitoan tanba daudaun ne'e la iha karta kondusaun orijinál, agora sei iha provizóriu. Ne'e tanba agora mós tempu udan, kuandu ita la'o ba viajen ba fatin ruma udan ka, nia bele kona udan atu dodok no estraga. Atu husu de'it ba ita-nia governu ida-ne'e, se bele karik haree tau matan no bele haree mós ba ida-ne'e, tanba ida-ne'e importante tebes ba ami motorista sira. Motorista sira ne'ebé hetan karta kondusaun provizóriu hamutuk na'in 50 resin ona, enkuantu hahú husi fulan Janeiru to'o iha fulan Setembru, Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun Baucau fasilita ona karta kondusaun orijinál hamutuk 2800 resin ba motorista sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.